Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'du. Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la haula wa la quwwata illa billah. Bapak Ibu, hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah dan keluarga besar Masjid Baitul Ghafur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mari kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan di akhirat kelak kita bersama-sama dikumpulkan di dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kembali Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan kita untuk dapat bermajelis di tempat yang mulia niki dan mengharap rahmat serta barokah dari Allah Rabbul Alamin. Tiang iring sami pelungguh kita mulaikan ta'lim dan pengajian kita pada malam hari yang penuh keberkahan niki dengan kita membaca Ummul Kitab, Suratul Fatihah sebagai doa. Qiraatul Fatihati li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam wa li sa'iri ikhwanihil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Al-Fatihah. Summa li sahibil hizbi wat tariqah Maulana Abil Madaris wal Masajid Muassisi Nahdlataini wa Nahdlatil Watan al-maghfuri lahu Maulana Syekh Muhammad Zainuddin ibni Abdul Majid Al-Mansauri wa li usulihi wa furu'ihi wa li muhibbihi. Al-Fatihah. Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Summa li jami'il ulama'il amilin wal awliya'il arifin wal muhibbina lis shalihin wa li walidina wa li masyayikhina wa masyayikh masyayikhina min awwalihim ila akhirihim wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. Lidaf'il bala wan nasri alal a'da wa lisalamatina wa sa'adatina fid dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Tunas keikhlasan kita membaca Fatihah sebagai doa terbaik kita untuk seluruh jamaah calon haji kita, baik yang sudah berangkat maupun yang akan berangkat beberapa hari ke depan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menganugerahkan kepada beliau-beliau semua kesehatan dan keafiatan, diberikan kemudahan di dalam menjalankan seluruh rangkaian manasik hajinya, diberikan kesabaran di dalam menghadapi segala cobaan dan kesulitan yang mungkin terjadi dalam pelaksanaan manasik haji. Kemudian mudah-mudahan kembali ke tengah-tengah kita kelak dalam keadaan selamat, sehat walafiat, dan menjadi haji yang mabrur. Bagi kita yang saat ini belum bisa bernasib datang ke Tanah Suci menjadi tamu Allah, mudah-mudahan pada masa-masa yang akan datang, Allah redha dan meredhoi kita untuk menjadi salah satu dari tamunya, baik dalam melaksanakan ibadah haji maupun ibadah umroh. على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalem teidup sebagai manusie leq atas dunie niki, lueq napi siq jari harepan dan keinginan kita bisa tercapai. Tapi juga tidak sedikit yang tidak kesampaian atau tidak tercapai. Nah, basen para ulama, andin ite jari dengan siq di samping suka berzikir, tapi suka berpikir, maka kita akan paham dan saban hari bertambah pengalaman hidup kita, kita akan semakin yakin kalau dalam kehidupan kita, kita jalani hidup ini adalah atas ketentuan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Kita hidup diatur dengan takdir Allah. Itulah sebabnya ndeqne selapuq siq jari melente bau terlaksana. Nggih. Karena itu, hadirin sekalian, Deside Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajarne pelungguhde tiang idup leq atas dunie niki. Idup yang profesional dan proporsional, maksudnya. Hidup yang pelungguhde tiang niki selalu dalam keadaan mendapatkan berkah dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngumbe-ngumbe situasi hidup pelungguhde tiang, pelungguh akan selalu dalam posisi mendapatkan keuntungan dan kebaikan. Nah, sehingga Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari, "Ajaban min amril mu'mini, inna amrahu kullahu khairun." Sungguh sangat luar biasa menakjubkan urusan hidup orang-orang yang beriman. Orang beriman itu urusan kehidupannya sungguh menakjubkan dan sangat luar biasa. "Wa laisa dzalika illa lil mu'min." Dan itu tidak dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada siapa pun, hanya kepada orang yang beriman. Mana gambarannya kehidupan yang selalu membawa keberuntungan dan kebaikan bagi seseorang yang beriman itu? Maka Nabi mengatakan, "In asobathu sarra'u fasyakara fakana khairan lahu." Jika dia ditimpa atau didatangi oleh sesuatu yang menyenangkan dia, sesuatu yang diharapkannya, sesuatu yang diinginkannya, sesuatu yang membawa kebaikan dan keberuntungan untuk dirinya. Siq miaq cemoh bahasa Indonesia. Fasyakara fakana khairan lahu. Lalu dia bersyukur, maka itu adalah baik untuknya. Wa in asobathu dharra fasabara fakana khairan lahu. Dan sekiranya dia ditimpa oleh hal-hal yang menyedihkan, menyusahkan, atau hal-hal yang membuat hatinya terasa terganggu, tetapi dia bersabar, maka itulah adalah kebaikan bagi. Nah, jadi sehingga hadis Nabi pun mengingatkan di pelungguh bahwa siq aran terjadi dengan beriman niki dua sifat ndeqne kanggo ilang lekan diri kita. Mune ilang salaq sopoq sifat niki, si dua niki, berarti iman kita tidak pernah bisa sempurna. Mana dua hal nika atau dua sifat nika? Nabi ngandika mengatakan, "Al-imanu nisfani, nisfun fis syukri wa nisfun fis sabri." Iman itu terdiri dari dua bagian. Setengahnya ada pada kesyukuran, setengahnya ada pada kesabaran. Maka siapa-siapa dalam hidupnya selalu bisa bersyukur ketika mendapat nikmat Allah dan bersabar ketika mendapatkan kesulitan dan ujian, dia sungguh orang yang beriman. Itu tandanya dia redha dengan takdir Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jamaah senamian, terutama ibu-ibu tiang ingetang, mari kita berusaha menjadi hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pandai dan banyak-banyak bersyukur. Kenapa tiang sebut ibu-ibu paling julu nih? Padahal bapak endah perlu. Karena selapuqte siq jari manusia niki, tanpa membedakan jenis kelamin, kewajiban kita untuk terus bersyukur kepada Allah ketika kita diberikan nikmat. Menyampaikan nasihat seperti tadi. Ngatkat ime dengan nine nike, tunas petaken Rasulullah lamun basente. Nunasang Rasulullah, tiang beketuan. Silaq de beketuan, napi de beketuanan? Maka orang perempuan itu mengatakan, bertanya, "Kumbeqne ampoqne kami dengan nine sine siq ngen lueq jari apa, kayu api neraka, kayu bakar api neraka? Kenapa kami kaum perempuan ini yang akan lebih banyak masuk neraka?" Rasulullah mengatakan dua sebabnya. Pertama, "Li'annakunna tuksirnas sakat wa takfurnal asir." Oh, karena side pade jamaah bini lueq laloq raosde, ide nyenye laloq. Ini pertama. Siq kedua, "Wa takfurnal asir," ndeq de tao berterima kasih leq semame. Ini penyebabnya. Nah, ni tetulak ojok rasa syukur. Ya. Siq aran te jari manusia niki, kewajiban te dalam te menjalani hidup niki selalu ada kesyukuran dan selalu menjaga kesabaran. Syukur te leq Allah Taala sino ndeq niniq sah. Lamun ndeq te tao syukur leq pade manusiante, siq jari penyebab ampoqne sampe nikmat Allah Taala timpe ite. Itulah sebabnya, hadirin sekalian, pelungguh tiang siq jari anak wajib berbakti, wajib berihsan, wajib berbuat baik kepada ibu bapak orang tua. Pelungguh tiang siq bedoe mentoaq, wajib bersyukur, berterima kasih leq mentoaq de. Nggih. Pelungguh tiang siq bedoe semame, wajib de bersyukur leq semame de karena due nikmat Allah Taala siq sampe timpaq side tersebab dengan keberadaan semame de. Ite endah semenoan jamaah bini, jamaah laki. Wajib te bersyukur. Nggih. Dengan cara kita bersyukur kepada jamaah bini napi? Te lueq-lueq isiq te saling maklumin, lueq-lueq saling maafang, karena tidak sedikit juga nikmat Allah yang bisa kita terima tersebab keberadaan kaum bini. Nah, jamaah senamian, sehingga lamun te berbicara masalah bersyukur leq dalam te berumah tangga, sesungguhnya adalah wujud yang paling sempurna, paling ideal, maksudnya. Dalam kita bersyukur atau mensyukuri nikmat berumah tangga nike, lamun ite siq jari senine semame niki lueq-lueq saling maafang. Nggih. Lueq-lueq saling maafang. Ite siq jari dengan mame, maafang seninente. Ite siq jari dengan nine endah maafang kekurangan semamente. Karena masing-masing ite ndeq naraq ite sempurna. Jangan sampai terjadi kita dengan mame hanya tahu dan mau tahu bahwa dengan nine niki wajib bakti, wajib hormat ite. Tetapi kita tidak mau memaklumi bagaimanapun seorang istri itu adalah manusia yang pasti tidak sempurna. Semenoan endah pelungguh tiang jamaah bini. Jangan hanya tahu sebagai istri, suami pelungguh tiang punya kewajiban untuk memenuhi apa yang menjadi kebutuhan pelungguh tiang. Tanpa pelungguh tiang niki mau memahami kalau suami pelungguh juga manusia yang tidak sempurna, yang semuanya punya keterbatasan dan kekurangan. Ye care te bersyukur di dalam te idup berumah tangga. Nah, jadi jamaah senamian, karena itu nih siq lueq mangkin akhir zaman. Nggih. Siq muda-muda dengan beseaq. Sehingga lamun de ikutin leq Lombok Barat, doang niki kan wilayah Lombok Barat nggih. Taoq de jumlah bebalu leq Lombok Barat? Taoq de aran bebalu? Janda. Ya. Siq sebulan kebetulan pegawai pengadilan agama lueq dengan Lombok Barat. Hakim pengadilan agama leq Lombok Barat araq kanak Sidemen. Haji Yusuf aranne. Pegawai pengadilan agama leq provinsi juga ada anak Sidemen. Lueq Batur Gunung Sari, ya. Tojaq tanya. Siq sebulan dengan nine ngendeng beseang leq semamene lakukan gugat cerai itu ratusan orang. Sehingga leq Lombok Barat mangkin niki jumlah bebalu nike, bebalu nine mun tengitung bebalu, ndeqne bebalu mame. Mun dengan bicara ngitung bebalu sino, bebalu nine setitung. Lebih 100.000. La ilaha illallah. Lamun tepiaq jari apa aranne? Hah? Jari apa? Lah, ini mun besopoq, ampoqne milen calon, calon bupati menang ya. Bebalune sekeq ne pilen kumpul siq 100.000 lebih. Nah, ngene maksud tiang jamaah senamian. Ini tiang ingetang diri tiang, pelungguh sami senamian. Tandente siq ngeno lueqte dalam berumah tangga mudaq beseang. Ndeqne araq ite atau kurang leq ite pade selapuq siq belo angente untuk demen saling maapang seleng ridaq niki adalah menunjukkan kita tidak pandai bersyukur dan tidak pandai bersabar. Sengaja tiang ngarahkan pembicaraan khusus menyangkut rumah tangga dalam bersyukur dan bersabar. Karena apa? Terlalu lueq dengan masyarakat jamaah te leq Lombok Barat niki. Kita bicara Lombok Barat, jangan kita bicara NTB. Apalagi kita bicara NTB, bicara Indonesia, ite wah julu urus diri te nggih. Siq lueq laloq, mudaq-mudaq beseang. Ini menandakan kita kurang bersyukur. Nggih, ndeq tao syukur. Ite siq mame kadang-kadang endah ndeq sabar. Siq nine ndeqne syukur. Maka mari kita jaga dalam hidup kita, kita hidup yang sesuai dengan apa yang diajarkan dan ditunjukkan oleh Nabi. Jadilah dalam hidup ini selalu dalam kesyukuran dan kesabaran. Ya, ibu-ibu ya. Mun emben side kepeng siq semamende. Lebih lengan ape siq perluangde? Syukur. Ne bagus sebengde. Jemaq embengne side kepeng, pas-pasan isiq kebutuhande, tetep syukur. Ndeqne side sebengde. Saudara sebeng. Ndaq je nyebeng siq ndeqne bagus. Nggih. Andene jemaq hari-hari berikutnya ternyata selakian pelungguhde tiang. Toq naran selakian base ite. Paham de ndeq selakian? Semamende. Semamendore. Nah, semamende doang, ndeq semamendore. Nah, semamende. Telu ndeqne mauq rezeki. Uleq ie tanpa memberikan pelungguh uang. Tetep sikap pelungguh, tetep bersyukur, seneng melihat suami pelungguh pulang dalam keadaan sehat. Entande siq menyanyi miang ie kupi, nyadangang ie impan kakene, base tengaq je nggih, siq besaje dengan tengaq nggih. Apa ne? Pemangan penginem ngene ndih. Nasi kanduqne sino. Ya, waktu nembeng side kepeng, nengeno endah engkande menyanyi piang ie waktu ndeq dateng ndeqne bejuk kepeng. Kane separo jaq nggih. Jelo pertame siq ne begawean semamene, alhamdulillah, mauq nuntung kebutuhan 100.000, laguq karena semamene niki mauq untung 200.000, tebeng 200.000. Jari wah lebih 100%. Jelo kedue malik tulak, ternyate 500.000 mauq nuntung, beng 500.000, pire wah lebihne? Hah? Empat teromboq sekeq pire? Lime wah setabungan. Jelo ketelu dateng malik nggih, mauq 1 jute, tebeng 1 jute, la ilaha illallah, pire lebihne? Nah, papah tembeng lebih, alhamdulillah. Apa, ndeqne sekedar alhamdulillah, ternyata kakak ini memang laki-laki hebat. Ndeqne salaq pilih aku miaq side jari semame. Kan ngeno? Nah, jema jelo keenem ternyata pas jauq nule. Insya Allah masih seside kena ba kakaq mula ngeno aran te jari manusie. Wah te mauq, wah ndeq te mauq. Jelo kebalik berikutne ternyata sayan sekediq. Masih bagus ongkatne. Nah, laguq mun wah jelo ketelu atau jelo keempat, apalagi ndeq naraq tejuange, apa ongkatne becerite, "Kaq, adeq de tao selapuqne nengke taek ejine leq peken." Sebie taek, apalagi tahu. Nggih? Nah, itu kan padahal lamun derekeng ye, lebih doah nun nggih, harusne de bau nabung 14 jelo. Lebih, pertama lebih 100, kedua lebih 400, kemudian lebih 900. Kan wah 14 jelo tabungande, laguq beruqde ndeq tebeng siq cukup maraq keperluande telu jelo, jelo keempat wah ngereng side. Bebadaq becerite selapuqne mahar, selapuq entet. No kenene ndeq de tao berterima kasih. Araq ke side sing no ite? Hah? Laguq, nggih, tesyukur-syukur. Mun leq Sasak niki, leq Lombok niki, ndeq naraq dengan nine menurut tiang solahan carane ngadepin ngejap semamene ketimbang dengan nine Sasak. Ini pengalaman tiang, kayak nggih, gitaq-gitaq batu. Ya. Angkaq tiang merariq ndeq tiang mele ndeq dengan Sasak. Hah? Mohon maaf niki sinde Sasak ndeq tersinggung. Tiang puji dengan Sasak niki. Pelungguh de tiang, insya Allah perempuan-perempuan hebat. Angkaq lamun araq dengan mame Sasak, seninene dengan Sasak, ampoqne mudaq-mudaq beseang, nyang senine, oh, berarti dengan mame sine, dengan siq ndeqne tao sabar di samping ndeqne tao syukur. Siq aran dengan nine memang harus tesabar hadap. Ya. Mbe entan tesabar sekaligus wujud kesyukuran kita. Karena siq aran dengan nine niki lamun teindeng, ye lueq gati pengorbanan dan pengabdian untuk ite. Pak Basir, lamun de tican bedoe anak, kanak niki harus ne tesusuin. Siq nyusuin sino secara hukum siq wajib ngembengan nyusu sino side ndeq ninene. Nggih. Kenande inene, ite sejari amene wajib ngembengan nyusu kanak niki. Menyusu ie. Laguq karena ite tetakdirang siq Deside Allah Taala ndeq tebedaiq susu jari dengan mame. Inene bedaiq susu, maka kewajiban kita untuk memenuhi apa yang menjadi kebutuhan ibunya supaya ada aiq susu. Hah? Sehingga ni siq lueq salaq dengan Sasak, Ustaz Sulaiman. Mun megat. Hah? Apa megat maksudnya? Beseang. Mun beseang. Kadang-kadang engkah nembeng sangu idup dengan nine siq seangne. Ngenun tane beseang, ngenun kane jere bet sangu. Oh, ndeq de kanggo. Zolim side jari dengan mame. Sai-sai jari dengan mame, timaq de pacu sembahyang tahajud, timaq de tetep bejamaah. Laguq zolimin de seninaq de, ndeq de jalanang kewajiban de ngembeng seninaq de sangu. Walaupun seninaq de sino side pegat, misalnya. Kemudian dia dalam masa edah, wajib tetep de sangu. Nah, bueq masa edahne, laguq araq anak de leq ie nyusu, tetep wajib de sangu ie. Ketuan Ustaz Sulaiman, no base ilmu pekih. Laguq kan dengan ite je. Dit lamun te cara berumah tangga menurut Islam, Mun tebeseang sino tetep ite siq, mun beseang nggih, ndeq ite beseang, ndeq temele beseang te jari. Nggih, nopo nggih. Mun araq dengan beseang sino, dengan mame sino tetep berkewajiban nanggung tempat tinggal siq nine sino sampe ne bueq mesedah. Nggih. Mun ndeqne bau siq ne nyewaqang bale, nyadaqang tempat lain, ie sungguh lengan bale nu siq mame. Tah ne tindoq leq masjid, pake kemben nanang nggih. Laguq niki jaq kan sara sale doang, sare ente sering nggih. Demen beseang ape ngenekah? Cat. Aneh, periri pireng jembong bis jauh bilai. Tau leq kamu, nang balai nandu bae kusuruh Aji Sahi patong. Serah bitu. Nah, ini yang salah. Las. Angkaq laeq jamaah senamian, bapak-bapak. Anden geremeang-remeangang sekediq siq dengan nine. Jangan geremeangang, tomeh demi salam. Dendeq mudah lalu tersinggung dan jangan terlalu cepat mengambil tindakan yang tidak baik seperti cerai, termasuk memukul dan sebagainya. Nggih. Karena lamun ndeq indeng jasa kebaikan dengan nine siq jari senine ente sino terlalu banyak yang kita tidak pernah membayar dan tidak bisa membayarnya. Ya. Mun tebede anak, siq ngumbaq kanak sino, sai siq berkewajiban? Ite siq dengan mame, ndeq dengan nine. Ya. Andene gaji side ngejo kanak beciq, pire melende gaji? Sanggup side tegaji sejute? Hah? Ndeq sanggup deh. Ha, dakaq ngeno, senine nde mbe ie menyusuq, ie ngemeang side, ie selapuqne, mbeng de belanje araq 500.000, padahal side tegaji sekedar jagaq kanak sejute doang ndeq de kawe. Nyapu bale. Mene bicara cara Islam nggih. Siq aran dengan nine jari seninen sopoq dengan mame sebenarne ie enggaqne, ya. Ne besoleq, saudara besoleq. Mayas. Mandi bersih-bersih, ndaq pisan araq ambun kelelekne siq ndeq bagus, sengeh-sengeh. Terus piran-piran kelek siq semamene, ongkat semamene, "Kekapong aku, melengku besidokan siq kamu, melengku tetindoq," ndeqne kanggo nolak piran-piran. Makanya seorang istri itu harus tetap menjaga kebersihan badannya, keharuman badannya. Ndeqne bagus dengan nine sino, mun secara Islam siq sesungguhne letak-letak. Tao dare letak-letak, napi letak? Letak, nggih. Ambu-ambu, ambun terasi, ambun sambel. Ndeqne bagus dengan nine sino. Laguq aran jaq care ite idup deh. Alhamdulillah, dengan nine niki mele ie mengemeang ite. Malah ndeqne sekediq leq dunie sasah niki. Ndeqne sekedar ngeme dengan nine niki, ie endah lalo pete. Karena araq dengan mame endah lah telun-telun, ndeqne mele begawean ie. Momot doang. Beh seninene siq suruq lalo bedagang atau ape, ie leq bale ketek-ketekang kecial. Terus mele tepatiq doang. Kenapa seorang perempuan yang jadi istri itu wajib taat mati leq semamene, ndeqne kanggo sugul lengan balene tanpa izin suaminya? Ke mana pun dia mau pergi harus seizin dan sepengetahuan. Kenapa? Karena semuanya dipertanggungjawabkan oleh suami. Kebutuhannya sino menjadi kewajiban suami. Yang pun wajib nak mati dengan ini. Nah, jadi kembali kepada apa yang kita bicarakan di awal, wujud kesyukuran dan kesabaran kita ketika kita mengelola rumah tangga kita sebagai suami istri adalah tekuat-kuat saling maafaq. Telueq-lueq saling reda. Side jamaah senamian, ibu-ibu, lamun kurangan pemetaq semamaq de, Terimalah itu sebagai takdir ujian Allah dalam rumah tangga pelungguh. Maka tetap puji Allah, hadapi semuanya dengan kesabaran. Kalau hari ini kita diberikan yang kurang dari apa yang kita butuhkan, insya Allah besok lusa akan diberikan lebih dari apa yang kita perlukan. Karena Allah sudah berjanji, "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Ndeq nara idup dengan sakit-sakit doang. Nggih. Tapi ketika kita diberikan satu ujian, Allah akan, basen para ulama, menyelesaikan kesulitan itu dengan nikmatnya yang jauh lebih banyak daripada kesulitan yang kita hadapi. Yang pun mengenu redaksi ayat di dalam surat Al-Insyirah nika, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Mun sekeq kesulitan te, paling tidak dua kemudahan akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal pelungguh tiang bersabar. Jadi, dendeq mudah-mudah mengambil keputusan yang akan merugikan pelungguh tiang sendiri dan anak-anak kita. Ha, mangkin pelungguh tiang, ya, banyak disusahkan oleh situasi kenakalan remaja, anak-anak putus sekolah dan lain sebagainya. Padahal pemerintah dari tingkat pusat sampai yang paling bawah sudah dengan segala cara agar anak-anak kita jangan ada yang putus sekolah. Tapi itu sulit dihindari, terutama di Lombok Barat niki. Apa yang menjadi penyebabnya? Karena terjadinya broken home istilahnya. Rumah tangga yang rusak. Rumah tangga yang rusak itu apa? Terjadinya perceraian antara suami istri. Jadi, kesyukuran te dalam rumah tangga adalah kita jalani dengan kesyukuran dan kesabaran yang mana kita tidak mudah bercerai. Paham side, jamaah? Nah, ini bapak-bapak. Sayyidina Umar keceritaan. Ya, dalam sebuah riwayat, siqne jari khalifah, jari presiden umat Islam. Jari araq sopoq rakyatne, bedoe senine, pengomean gati. Nyenye gati. Nggih, seninene nike. Pokokne ndeq noah, ndeq tomeang sahabat niki. Siq pengomean senine, sekeq ongkatne muni, ie siq jari senine pitu baluq sine bejawab. Pokokne banine, wah, jangan, wah, tengel otak si mame. Laguq dengan laeq kan mun beseang ndeqne maraq dengan engke. Mun dengan mele beseang sinu, lalu yang ngendeng petunjuk. Misalnya sahabat ketika masih hidup Nabi bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, seninengku yang ngene, yang ngene, wah, ndeq ku kuat idapne, kanggo ke ku begat." Tebadaq nasehat siq Nabi, jangan sampai cerai dan sebagainya. Walaupun pada akhirnya ada juga yang cerai. Nah, ngeno juga dipelihara keadaan hidup itu. Sehingga zaman Khalifah Umar bin Khattab itu diceritakan seperti tadi. Araq sopoq sahabat, siq seninene paling terkenal nyenye. Mus kediq-kediq ngome. Nah, wah tengel otakne, akhirne de siq ngene lalo, wah ndeq ku tahan. Pengomean lalo, kecemper sine ngene. Nggih, meh ku lalo bianeng Sayyidina Umar ngendeng nasehat. Lalo aneng Khalifah Amirul Mukminin ngendeng nasehat. Nah, terus lampaq pite balen Sayyidina Umar. Beruqne ngandang leq julun lawang Sayyidina Umar. Ya. Ngene ngucapang salam, siq mele bedait kance Sayyidina Umar, kedengaran lengan dalem balen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar mesaq kenyengkene teomeh siq senine. Tomeh siq senine. Nah, akhirnya tertegun dia, apa, meco ye leq julun. Momot leq julun lawang Sayyidina Umar. Jaq ku besalam, Sayyidina Umar kenyeke tomeang. Jaq ku tulak. Laguq aku perlu beketuan leq, laguq berembe jaq kentan ketuan. Ternyata masalahku ya pada tomek dengan nine tu. Akhirnya diurungkan niatnya untuk bertamu ke Sayyidina Umar. Balik dia, tapi begitu dia balik, ya, ternyata Sayyidina Umar buka lawang. Ampun tekelek, "Eh, kenapa kamu pergi? Ayo, ada apa perlumu?" "Aduh, ndak ada, Khalifah, ndak ada apa-apa. Saya sekedar liwat." "Ndeq, baruq ngandang meleq te. Araq perlu mute mai. Badaq aku apa perlu." "Oh, maraq niki, Amirul Mukminin. Tiang niki dengan mame siq salaq nasib tiang." Nggih. Memprihatinkan nasib tiang. Yo apa nasib mereka? Bilang jelo tiang tak omeang siq seninen tiang. Ndeq naraq bai jelo siq ndeq tiang mauq tomeh siq seninen tiang. Mauq bai seninen tiang nyalahan tiang, ngomeang tiang, medesin tiang siq ongkatne. Pineng tiang. Wah, ndeqne bau siq tiang adepine, lelah tiang ngene. Jadi mule tiang beketik ngendeng nasehat. Ya, araq kemelen tiang jaq meseang, beseang isiq seninen tiang, karena wah ndeqne bau siq tiang, laguq dateng deriki leq julun lawang te, pelinggih deh, dah tetak-tak siq seninen te. Jadi, siapa tiang mau balik? Aduh, ngono kan Sayyidina Umar, ante siq ngeno-ngeno, nggak piangan meh, ku tokol-tokol ante. Ke, maaf-maaf seninen. Ku be maaf ku seninen. Kumbeqne, karena lueq laloq kebagusanne, siq ndeqne bau isiq kumbales. Idep-idep ya jari gajine. Nyapu bale kewajiban ite, ye nyapuang ite. Mongkaq ngelah kewajiban ite, ye mongkaq ngelah. Ya, ye masakang ite nasi. Mopoq kelambin tuntuk ite adalah ite semesaq kewajiban te, laguq ye mopoqang ite. Ndeq tulak gajin ye. Anggep no, wah, pengomen nu jari gajine. Aduh, dendeq piaq laloq angen siq ngeno, anggep radio sede beh. Jadi adeq te tao sabar. Paham pelungguh? Nah, sehingga ahli hikmah jamaah senamian mengatakan bahwa an-nikmatu tahtaju ila syukri. Setiap nikmat itu membutuhkan kesyukuran. Sedangkan wal bala'u yahtaju ila sabri, kesusahan, kesedihan itu butuh kepada kesabaran. Nah, siq aran te jari manusie niki jamaah senamian, ndeq naraq ite ndeq salaq, ndeq naraq ite ndeq keliru, ndeq naraq ite ndeq berdose, seapik-apik apapun ite idup. Maka para ulama ahli hikmah mengatakan, "Wadzambu yahtaju ilal istighfar." Dose siq terlanjur gaweqne siq sopoq-sopoq dengan membutuhkan istighfar, permohonan ampun. Akhirnya dikatakan oleh ulama ahli hikmah sebagai nasihat, "Faman syakara wa sabara wastaghfara yanalus sa'adah." Sai-sai leq dalam idupne, apapun jerine sine idup, dalam berhidup, hidup bermasyarakat, dalam hidup berumah tangga, kalau dia selalu menjaga kesyukuran dan kesabaran dan banyak beristighfar, nalas sa'adah, orang itu pasti menjadi orang yang bahagia. Leq atas dunie ngene dame, leq akhirat pasti ngene selamet. Jadi jamaah senamian, pengajian te kelem niki, tiang tejak pelungguh de senamian, teseleng ingetang silaq. Nelueq-lueq isiq te syukur leq dalem idup te niki, dan silahkan kita junjung kesabaran juga kita pelihara dalam hidup kita. Karena memang nyata hidup kita banyak mendapat nikmat, tapi juga banyak ujian. Nah, leq bilang jelo te idup niki araq bae dosante, maka jangan pernah kurang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan banyak ulama menjelaskan kepada kita dan sesuai dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam Banyak beristighfar itu akan menjadikan hidup kita dalam kemudahan dan keberkahan. Syukur, sabar, dan istighfar. Ndeq naraq kebagusan siq teterima. Nikmat siq dateng dalem idup te. Ya, yang langsung dari Allah maupun pakai perantara, kecuali itu harus kita syukuri. Alhamdulillah, kemudian kita gunakan nikmat itu sebaik-baiknya, sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Mun araq ite penyusah, sabar. Banyak-banyak kembali kepada Allah. Lamun araq ite terlanjur gawe siq salaq, banyak-banyak istighfar. Mun tejaga telu hal niki selalu dalam hidup kita, nalas sa'adah, orang itu pasti dalam keadaan bahagia hidupnya. Ndeq de resah, ndeq de susah, nggih. Nah, maraq dengan engke kan sekediq-kediq susah. Ya, Amerika bareng Cina perang dagang, ye ngiring takut mah. Bah, tengumbe te, tuh, alurang be dengan Amerika bareng Cina perang, nggih. Dolar taek ajine, side keq jari susah. Ya, kenapa? Karena dalam kehidupan kita mungkin kita hanya mau mendapat nikmat, jarang kita bersyukur, apalagi akan bisa bersabar. Laguq lamun te selalu bersyukur dan bersabar, apalagi disempurnakan dengan banyak beristighfar, insya Allah hidup kita akan menjadi sejahtera yang hakiki, sejahtera yang sebenarnya. Allah akan selalu mencukupkan kita dan kita selalu damai. Jelas niki, jamaah? Ya, sekedar niki pengajian ke malam niki, nggih. Jadi ingat, syukur, sabar, istighfar. Pande-pande bersyukur, Ibu, nggih. Nggih. Nah, kurang-kurang sekejiq semame nde tetep berterima kasih. Nggih. Lah, ke timaq pun ndeq lueq kepengne, laguq masih kancang side tindoq. Loh, kaget de tekancang tindoq. Lamun ndeq tekancang tindoq, semame nde ngumbe idap coba. Hah? Apa aranne genit? Apa genit bahasa itu? Gatal itu apa? Genit bungkak de tao side garekang diriq de. Nah, untung naraq semame nde garekang side. Telihan side, ini telih niki ndeq ne bau dijawab siq simbut doang. Nggih, simbut siq tebal-tebal, timaq narang apa aranne? Apa aranne sane, bed cover. Nah, bed cover ndeq niniq selesai. Laguq demen tekepet siq semame ente, ite siq mame tekepet siq senente lah. Mbe-mbe lengan de dateng anget niki. Nggih. Alhamdulillah. Mari kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan doa kita, mengampuni dosa-dosa kita, dan memberkahi semua aktivitas kehidupan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma, wa tafarruqana ba'da hadza tafarruqan muwaffaqan hasanan ma'suma. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la aiban illa satartah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati hiya laka ridhan illa qadaitaha wa yassartaha, innaka ala kulli syai'in qadir, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna syukura wa ja'alna subura wa ja'alna fi a'yunina sighara wa fi a'yunin nasi akabira, innaka ala kulli syai'in qadir, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umurana washrah sudurana wa allif baina qulubina wa wasi' fi arzaqina wa hassil maqasidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram, ya man la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.